Ja pušta da snimam. Pušta da snimam, tako? Pušta da snimam da se zagreje malko ovaj unutra sistem. I ovdje kad gledaš da li imaš ovaj, da li ti mrda kolege? Nema nikad ne svirao glas. Ti je trebalo. Ne za Stanko. Stanko беше pomoćnik. Za skopski sudije ti zbog. Ali nije pomoćnik. Da snimam i ne diram više. Ja, evo ja. Oni sam ke pozdravio. Moja finta. Ovo mi je moja finta, da. Супер. Да игра, да. Па ще се сведно на другата страна. Симера не го изкористи. Симерата ми е напълно право те. Tato.
centar sa koji se centrirao. Kako ne? Kako da ne sam? Tak široka majica nema. Ne gledam ništa, vrati, ne gledam ništa. I od vremena vremena to je topče da pogledamo za vas. Куди ти се главу ти тут директно сонце у главу. Ева да, нема шанс. То ради публикувайте там, там да го узнаете, не говорите. Дима, дай Дима, Дима! Дима! Не шириш тamo! Neću kapček, udržu ruku. Neću. Gle, probaj da. Neću. Ajde, Inče, ajde! Iži tamo, Jane! Evo ga Ivan, dobar se nakine! Gledamo, treba da smijemo samo kopati. Što da se gleda? Da, ne, znači će ga vrši 4,5, što treba da gleda? Da smije samo se da nemoj dobiti. Dobro, ajde, Andrej. Ja kad sam da go tek pokine da vrti mi što Dame, demo, dame! Nemam pojma. Marče! Petre! Bebe Petre! Ajde! Vamos,
Zadnji može dva igrača. Ajde bre, Leo, digni golma preko gol. Ajde, ne vidiš svega. Da, ajde. Nemoj paša! Kako li vreme vleče da se... Ale ti faula imaš ovako neko mi bilo jedan. Andrej, zemi naš faul. Zastani pred topka, Miki! Ajde, Đorce, ajde! Ajde, letiš ti, ajde, i što gotovo, to je! Ajde, Đorce! Alo! Zašto nije nebe postavio? Alo, si izgubi, ej! Čivaj!
Andre traži, ajde Andre! Iva! Baš Iva! Ostavi ti! Ajde Iva, begaj! Opa! Isto! Bravo, Besim. Skidati. Ne ispada Iče pozadi! Čip!
Няма да завърши, я ке до горе, а овој няма да завърши до тебе. Я покасно погледам. Ajde, čovječe. Samo sam dva gola i to. Ice! Ček! Dobar je sebe! Paša! Sidi, tu nije! Aj, side! Paša! Paša! Първен! Единствено начин да се види тук трябва да къде се игра топка, то не се види. Отприлик. Не влагай! Люце! Tamo to što je, evo ga Petre, bre! Kaži. Leđa! Bravo! Абе, много съм поебал него. Загрeva se na slanu. Petre, očekuj kicu, očekuj tu je. Pazi da.
Ej, ovo znaš koliko mlada? Много дълго. Марко, загрявайте там!
Иди! Кога си Ovo je brat, ja neću ga prišli što. Ajde, ja mučko, na mačku. Čitko. ovo je prije nego, ovo je bola na 8. Ivan! Dame i Andra. Gdje, brat? Da bude Dijana. Oj, ne rekli ajde u taj drugi, nema da ulegne. Ulegne ga.
Vinke, Neser, davaj. Evo ga, baca. Dođi na topka! Marko, borete, Marko! Marko, borete! Evo si si nema, brat, gotovo, što se je, kada već, rigne još trajne. Rigne još Druže, ne se ne bile već trike prije. Ave, brat, ne je to problem, mu si igreš čuti. Hajde, si igreš čuti. Tuka smo, Probamo nešto, probamo. prvo si je za vas. Nije sila sam. Dio si nema greška. Viki, pojdi na top, da si. Ajde, diži, diži, diži. Ajde, dole, dole, bravo. Ajde, Linka! Ajde, najde, Linka! Ajde, najde! Ajde! Pomozi! C'est football. Linke ne mu davaj. Vetar mu vraća, vetar, vetar. Vetar gi pojela. Linke! Opa! Tatko! Goce Lewandowski. Tatko! Eta je strana povišiti lega. Budjelo je. Bravo, Goce! Marko! Marko! Ne može da te vidu, čekaj na sluncu. Dobro. Na svi strane. Na sve strane. I ovo jedan je za potrebe na prstu. Ako traži, ima zname. Ivo, zname, puštaj.
Можеш ли друго по-време само? Не. Не. Къде да те соба? Мамка включително. Da, be! Nam će prodjeli crveni, može! Malo te ulegni, brat, malo Bravo, Goce! Pati ga za nogu! Bravo, Goce! Da to prani mi dode, brat! Nema igre! Probu jedan, četiri. Bravo, sredo, spakuli ti gledate. Javi, javi. Bače, kažemo, ve. Bače, odi ti se. Otvori me zemlju, nema pojma. Ajde, Lim. Ne. Bolje ne. Do kraj! Šut! Bravo! Petre, šut! Bravo! Ali sad navija! Leve, govori su kačinu. Ajde! Bravo! Bravo, PC!
си високо да отдея Јас сам тој милите. Трябва да ти се свиѓа на око на тебе. Kad гледаш овека екранче, трябва да ти се свиѓа на тебе на око. Много ти беше високо, трябва да се не говоря да снега. Ти свија материте пак. Šta? Ќе го гледам утакмицу? Зашто? Ќе го пуштате на YouTube? Да. И погледаш го црвено топче, ту е ли? Ти снимаш ли? Ти си го прошутай. Ти немаш после шамар. Значи тие што играв со стопку. Не. Тие што играв со стопку да се ти у средину негде на екран. Разбираш? Да, кукочка. Сам! Ајде, те! Оди, Степче! Без фаул! Ајде, Степче! Степче, на место, Степче! Какво е мислил? Лепче сам! Bravo, bravo! Face gol, da, gol. Ой, затворите? Dobro. Nema na koga nego
Endo! Nema golmana. Sve, Pesmo. Ne zanimo tako, napadi strče. Levo. Igramo u Danilo. Ima vadi mačka igra u kućku mater. Ne mačka. Ajde bre! Evo stalno! Druga! Pratite njegovu bezbednost, pa ja ničem za mene. Kako pa Ja! Dame. Mario! Odi me! Desno, dame! Знаеш ли що се държи прeko лета? Какво трябва да се смисли? Проявая го да хора.
vidiš. Provodiš, interesantno. Ajde, evo. Твои люди, а тебе си викат, иди направи го вика той и ќе види како. Neću ga kapiti me, neću ga. Dobro, što ima veze. Idi večač. Ритм прав.
Nije, ne znam što je. Goce igre. Trče. Dajte pas! Niko nema na paju, ti imate pas! Dve tace. Idi glava, ajde! Vrče!
Daj ga Srbe! Daj nešto probime mogo! Pa ti zadnje ti, zadnje bre! Pastor! Ajde se kako je opet! Pod centare! Ajde kada je igra, ljuče, ljuče! Odo rabu, trče mamu, je tripod! Ajde kada je igra, spuno centar! Može! Trče Marče, Marče! Ista! Zabavljaš se dole glavola. Dole glavu nabivaj. Miki! Miloš, koji broj je Mihael? Mihael! Sa sedmici.
Саша! Пошел! Сам ти це свъртиш. Изи си, Вика! Odmah šoferi, odmah, na vreme! Три червени нови, да на нашите 10 картона. Zato tu govorim. Бъде не стави. А uživati će se, zato je vremena kroz zapustiti. Ajde, Angel! Здрави. Здраво, здраво. Шасен. А? Шасен маце.